every time you're skipping down the street. Think about the shoes upon your feet today. It's a magic world when your toes uncurl. Shoo people. Shoo people. Cipelići. Izlet na obalu mora. Bio je divan letnji dan. More je svetlucalo na popodnevnom suncu. Sve je bilo potpuno mirno. Skoro sve. Leva, desna, jedna, leva, desna, jedna, leva. Stigli su Cipelići. Leva, desna, leva. Nema potrebe da toliko vičeš, devetaru Cokuliću, nismo gluvi. Desnim krilom, napred, marš, tišina. Leva, desna, vod, stoj. Najzad smo stigli. Hajde, razveseli se. Ovdje je divno. Ima li šta lepše nego doći na plažu? Glupi klovnu. 2 godine u vojci bi ti dobro došle. Tamo bi od tebe napravili čoveka i naučili te da se odgovorno ponašaš. Devetaru Cokuliću, reče Skituljak. Došli smo na obalu da se zabavimo. Pa neću valjda čitav dan slušati tvoje pridike. Bolje promaršire plažom. Dobro, ne moraš mi 2 put reći. Znam ja kada smetam. Leva, desna, jedna, leva, desna, jedna. Eto, sad se naljutio. Ne brini, Skituljko, znaš da on uživa kad zanoveta. Nanulina ode da se sunča na stenama. Nanulina, pazi, molim te. Nadolazi plima. Mogla bi te povući u more. Ne brini, Skituljko. Ništa mi se neće desiti. Popka Bebić je pravila kule od peska. U plećaku je skupila školjke i ukrasila ih. Skituljak je legao na pesak i počeo da čita jedno od njegovih omiljenih knjiga o prirodi. Ipak sve vreme je krajičkom oka motrio da se nekome nešto ne desi. A onda je Charlie odlučio da je došlo vreme za igru i zabavu. A gdje li je nestala Nanulina? U pomoć! Pomozite mi brzo! Nanulini se dogodilo baš ono što je Skituljka upozorio. Veliki talas je zapljusnuo stenu i povukao je u more. Skituljko, Charlie, trčećim korakom ovamo! Učinite nešto, molim vas, more me nosi! Ne očajavaj, Nanulina. Izvući ćemo te mi brzo iz vode. Charlie, brzo daj mi tvoju dugačku pertlu. Brzo! Charlie poče da izvlači pertlu što je brže mogao. Činilo se da to traje dugo, ali konačno... Evo, uzmi. Nanulina, dobaću ti jedan kraj pertle, uhvati se čvrsto. Izvući ćemo te. Jesi li spremna? Jesam. Hvataj. Uhvatila se mi Skituljko. Skituljak i Charlie polako, ali sigurno privukuše Nanulinu do obale, gdje je devetar Cokulić čekao da je pomogne. Eto, spašena je! Hvala devetaru Cokuliću, hvala vam. Hvala svima, spasili ste mi život. Dali mojom pertlom. Svima je ovo bilo smešno. U stvari, skoro svima. Glupi klovnu!